Kenapa masalah tiroid sebabkan ngorok? Ngorok jadi tanda adanya masalah tiroid atau hipotiroidisme. Masalah ini muncul saat kelenjar tiroid kesulitan produksi hormon tiroid. Akhirnya, kelenjar tiroid ini pun menjadi membengkak hingga ke jaringan leher. Ini nih yang bikin seseorang jadi ngorok saat tidur. Kalau nggak segera diredakan, bisa timbul gejala lainnya seperti wajah bengkak, suara serak, bicara jadi lambat, bahkan bisa buat bahaya buat jantung. Segera redakan ngorok dengan madu Flybe. Madu yang bisa bantu keluhan ngorok kamu mereda dan buat tenggorokan menjadi lega. Aman karena sudah BPOM dan bisa dikonsumsi untuk anak-anak sampai orang dewasa.